Eibábe fura worldor ziín niki famous media ókkol asé, hín beggún Filistinor de Lubnanor acefacé eibábe héçe satellite diyóre fura worlde observation gorédde, itaráre honíkiye tíya gorái nofarér. Ar 2P zibá niki Lubnanor mazé asé, aziyattún 46, 46 bosór age óite motamuti 50cán decór eçe senabahini, sena, army hín asé. Hítarar muntu muntu miyana cang cang engorí maredde face to face. Ítarar uddún attack gorer hoddine tuloiyóre. Hítara honó dóronor reaction, actionor mazé zai nofarer. Táile añárar koumoré ziín crisisor mazé féille, ze musibotor mazé foijjé, iín ekebare ibada barida, thánda mataye kotol. Majazir barida. Hodún guskáinnar duan asé dé ekebare gorom. Do mate, añddi mate, ar hodún guskáinnar duan asé dé ekebare thánda. Besakinaiyó beci, honó mató nái, thánda goríyoré besakina solér. Añárar iíno thánda mata loiyóre ebábe hasín solédde, eçe worldor honó media nái, ebábe honó satellite nái, ebábe eçe honó R2P nái. Tóile e somosto iín jinis iín dekí dekí nize nize hoctho fon baade añárattú honó rasta. Ekkán jinis ekebare puan puan lan lan clear cut buzá za yían ki en hoitó saile, fura world third kobbasai zibá óibo, world third fight zibá óibo, híballa waiting or mazé asé. Yían ekebare clear cut hotá. Hían zetodin foijjonto noóiyo, hétodin foijjonto fura world or mazé ze somosto dec ókkol crisis or mazé asé, for example, Kashmiror manúic, for example, Arkanor manúic, for example, Yemenor manúic, for example, Siriyar manúic, ala hazal kiyas, bad baki iín ar nohoilam. Hítara thadiya kobbasai íba ó foijjonto, híba óiyore céc ó foijjonto e somosto dec ziínor mazé crisis solér, ítarar honó future nái. Thadiya kobbasai ói baade óile hide noóile fight. Fura world ehón world third fight zibá óibo, híbar dhúror mazé, híbar modokholor mazé, híbar sámne aiyóre ekebare ebábe kéleddiya. Ehón jinis yían óibolla waiting or mazé fura world asé. Saudi Arobor mazé tákonor harone bibinno hodún secret hotá iín hoi nofarir. Endilla hodún decóre engorí uskai diyóre ekkená gorí tará lorene saádde war goríbolla, héçe hítara bála gorí tará ziyánolla entezar gorér, violation yían goríbolla. Ekkená gorí lora dile mottor ítara cúzuk yían, fursa yían loiyóre thadiya kobbasai al harbul alamiya al salisa ó zaibogói. Pentagon, New York, Washington DCr zibá hókumot asé, White House or, yáttu aró sontrasi government, hókumot fura world or mazé ar nái. Sobsete dangerous government óilde íba. Ek saidottú ki hoó, zibá niki Israel Defense Force asé, IDF, taráre hoóde, tuáñra Filistinor mazé relief aibolla rasta puan gorí do, dhúr kúli do. Zodi nodódde óile tuáñrare ebábe sanction diyum, restriction diyum, en hoiyóre ek saidottú dóñk de, ar ek saidottú tarár ekebare ottadhunik powerful ziín niki endilla tarár teknoloji asé, hín di feçát asé, fúañre fúañre tarár strong fóuj di feçár. Tóile mesal ibá hondilla ór, mozaye mozaye mare hoódde, hábai hábaiyóre ziañta gorí gorí maraibólla, maribólla, torika íba goríbolla saádde. Héndilla uggúa maincóre duibar háyat ó node, háyat ekbar dede. Ebábe honóggua zatire, honóggua néconore, honóggua koumore fúrusa dede Allahu Rabbul Alamine ekbar. Fúrusa zibá accíl, zibá añáráttu át hará óigiyé goi, fúrusa íba añára yus gorí nozanóne, añára aró 10,000 bosór nóuthua gorí giyé goi, nóuca gorí giyé goi, wallahul mustaan. Táile añára cúndor uggúa, ektív uggúa rut mep otóba rul eplai gorí nozanóne, añára ekebare céc ói giyé goi. Táile ek nombor ducmon, dui nombor ducmon, tin nombor ducmon, sair nombor ducmon honnúa hoitó sailé, koumor bútore zará rong politiks gorér, hítara worldor platformor mazé ók otóba oinno zagar mazé ók, zará rong, fek, foski zará ebábe rul eplai gorér, ítara óilde koumor beci denjaras ducmon. Ítara óilde koumor ekebare siriyas, denjaras ebábe ducmon. Jinis ín beci hoói aitam. Táile endilla bídiyo ókkol ziínor mazé, panle ókkolor mazé, mrai ókkolor mazé, doriya ókkolor mazé, manúic ókkol yatihuna fil ard, hítarar honó ittijahat nái, hítarar honó héndilla honó ekkán kul kinara nái, híinor sóbi sai saiyóre ocánti ón sára oinno honó we nái. Añár liksar ókkolor mazé, añár kalimat ókkolor mazé, añí ekkán hotá hoóide beci deri órir. Yían ki? Añárar ducmon óilde sairgúa. Añárar ducmon óilde sairgúa. E hotá yían añí hoói aiyíde beci deri ór. Koume uggúa beci súnahari, beci uggúa cúndor cúzuk fail, cúzuk íba yus gorí nozane, koum ettefak ói nofaré, étolla koum aró 10,000 bosór nóuca gorí félaiyé. 10,000 bosór aró fissá fori giyé goi. Añí hoitám de añár obzarbeconottú, añár derasattú, añár estadittú añí hoitám de, añár risásottú añí hoitám de, añárar koumor ducmon rengtú sairgúa. Ek nombóror mazé fura worldor kuffar ókkol mojmui turor uore. Kiyólla Allahu Rabbul Alamine bar bar hoiyé, "Turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum." Fura worldor zedún Allah nomanoiya asé, hín beggún Allar ducmon, hín beggún musolman ókkolor ducmon. Táile hé etebare, hé hísafe fura worldor zedún Allah nomanoiya asé, Yahud, Nasara, Majusi, Hindus, Buddhist óite loiyóre zedún asé, zoto dóronor asé, hín beggún añárar ducmon. Ibá óilde ek nombor ducmon. Yar baade hoilam de, añárar dui nombor ducmon óilde Bormar assúra government. Beci hoitam hotá yían. Yar baade hoilam de, Rakhine Prenor mazé zibá Mog unit asé, ibá óilde añárar tin nombor ducmon. Tóile yíantu añí ekkená gorí grawang gorí, tadakkul goríyore, interfere gorí ekkán hotá hoi. Goto 6-7 mac, 8 macor bútore zibá uggúa koume sunahari, cúndor uggúa, beautiful uggúa cúzuk fail, Mogor ikká óibo náki hókumotor ikká óibo? Ibá uggúa beci boro plus point accíl. Koume zodi ettefak óiyore uggúa rule apply goittó bóli, uggúa Uggwá road map apply goittó buli koum 2024 or mazé prai 100 bosór, prai 80 bosór ze crisis or mazé accíl, yíanottú uddár ói zaigói faittó, kintu koume fursa íba, chance íba use gorí no zane. Hotá yían óilde nizor monoré nize dorhásto gorón, apply gorón, fusár lon, question gorón. Aññí toó oinno oinno maincóre ebábe añára beggún nozar kiyólla, aññí yó zaitam, uite kiyólla nozar, añára ettefak kiyólla ói no farir. Héndilla añára hotábattára hoói aiyí, kintu aññí hoddúr razi así añár zan edde mal dibolla, yían óilde boro question, yían óilde boro hotá. Táile onottú ziín mal asé, mal ín beggún dibolla one razi asó né? Abu Bokore, Umore, Usman rodiyallahu taala anhum, rodiyallahu taala anhum, rodiyallahu taala anhum, tará zebábe wokfo gorí di félail, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor kodom mubarakor mazé somosto mal, héndilla onor somosto mal one dibolla razi asó né? Yar baade gozuwaye Mutar mazé, oinno oinno gozuwator mazé sáhabaye keram ókkole nizor zanoré, nizor fuar zan, nizor zanoré dibolla zebábe ekebare sáda mon loiyóre, fresh mon loiyóre giíl, héndilla one zaibolla one razi asó né? Onottú ziín fuain sóin asé, bou beti asé, aññí cóhid óile añár hálot ki óibo de, añár fuain sóindor hálot ki óibo de, híin Allar uore towakkul gorí, Allar uore sári dibolla onottú iman héddur toiyar óiye né? Añára cúde háwar uore, batácor uore hotá hoóat así, hotá hone hoódde, haré hoódde, hotá ín gusáiyoré, uggúa road map goríyoré, uggúa rule apply goríbolla, haré muúntu di zaa foribó, keéngorí zaa foribó, híkka zaibolla héddur foijjónto honó hotá nái. Beggún gurufe gurufe otóba mone mone éddur mazé soledde.